whaatalofa mwhawhelo I atu le neita au le sapa ia o le atua. I le ala whai mai whanunga le lei o le neita au matangofie. I lau mai moa tapua I mai Samoa I so o se vaenga o le kelope. E le ngata o Samoa nei, a so o se vaenga o le neila lolangi. O lo e maua mai ai le nei au nanga. E whaatalofa atu fo I isu fono uma o lau e kalesia, Samoa nei. Wa pei la tau sa whai malanga mai atu nui mamao. O wale fono tele ala o e kalesia e peo no sui ai le neiva yaso. Ma lo le malanga manuia. O se whao pōponga fo I le nei o la tātou Paul Kalame I nā vivi ia. Wa tū whata sia e lau e whakasa TV lua. O no le lango malo si mai o le ofisa o whainga whaiva. O le Paul Kalame o vivi inga ma pese pesenga ma le tusi pese ale e whakasa. Tātou te vi ia ai le atua I lo nā lofa wha maoni I lo soifua ma so uola. O la le perfeta o Isaia, tula ia I nā malamalama ia, o wāua o mai lo malamalama. Le au whai pese e whakasa o ne hanga, ma le pese tolu se lau ma le lua. E amatalia ai vi inga, ma pese pesenga I le atua I le neitaia. I le taita inga le sisunga le whawhia ngainga ia tāwha tolu, ma le whaletua ia merina le levanga. Pese tolu se lau ma le lua. Sao tātou mo moe ma malo lo ma lele ai o se wha moe I le pongi sao wa mo watu. Ai o le atua na ia toe whafangu I o tātou wanganga I le neitai au fau. Ua toe whaafau wina ai lo tātou malosi. A wale wha awa wina o tātou whaiva matiute. O vala wina ai le atua I so se au au nanga. Ia tātou whaia mea umalava ia vi I ai le atua. Pese lua se lau iwa sifun malevalu. Langina le kalesia e whakasa, apahat I le taita inga le susunga le whawhia ngainga. Ia vanga au, ma le whaletua ia keiti liko. Ua usunga ia mea lele, ua au mai ngore asone, ia o talia mawha aunga. Olo mano si ua whafo
So se whaatinonga tātou te whai. E whaamoe moi le nganga o le atua. Na te whaatonu tonu i o tātou tangata vai vai, ma le whaatau wā. A wāolo na nganga e ngā lue pēa i to tonu i o tātou loto. E tupu ai mea le lei, ma whaafo wina i o tātou tangata ngā sala. O le aso so mai ai, ma le au whai pese e whakasa Kingsland, ma le pese se lau se fulu ma le lua. I le taita inga le susunga i le whaafea ngainga, ia fetulia ina ma le faletua ia fusi pama. A nganga sae a fio mai, ia e ngā lue ai, ia tupu ai o mea lelei, to tonu ia i mātou. Pese se lau se fulu ma le lua.
le atua pule ao na ia whaia le langi ma le lalolangi ma mea uma o le foafoanga. Na ia whaia le tangata i lona whaatusa pa ia o le wha moe moe. Ina ia o tātou vivii ma whaafetai le atua o na olona anga le lei ma lona wha maoni ia i tātou. Tātou wha manu i lona alofa tele mai. Ma wha pale ina i vi inga ma le mamalu silisili ese. O la le whaisalamo, le ali ie e vivi i atu i ate oe mea umana e whaia. E whawhetai atu i ate oe o tangata mi o tua. O le vi inga e tolu. O le alangi ina e le au whaipese e whakasa niulin. I le tai inga a le sunga i le whawheanga inga. Ia maa ola ma le whaletua ia maoli se Roma. Pese e tolu. Le a whaisi na tātou malolonga pupu, a toi taliu mai, toi whaau waula tātou polkalame i nā vivi ia, i lona vaenga muli muli. Le toi taliu mai ai o la tātou polkalame, i nā vivi ia. Leo sao ni mai lau whai pese e whakasā New Land, nā tau te langi ina le pese e tolu se lau fitu sulmartasi. I le taita inga le sunga i le whaafeangainga, i a la au le panona, ma le whaletua i a Pepe Ferretti. Lau mai pea i a te i mātou, upu le lei e ola ai, o le upu a le atua, e malia i o tātou loto. O wā le upu e maua i le ola. O le upu e mamana, o le upu e paia, na te au maia le file e mumoni i ai tātou.
na te au mai le wha ma whanwhananga sili i le tangata ua mawhatia. O le upua le atua, na te au mai wha manuianga i lo tātou wola. O le pese tolu se lau fitus un moletasi. O upu ale faisalang. Ia ala langa i le li i le lalolangi uma. Ia ala langa tangata uma i le atua. A wao le atua e ouvi inga umalava. A whaatino o tātou tiute ma whaiva o le aso ma le aso. Awane i ngalo o na avele vi inga i le atua. Leo sauni mai le au whaipese e whakasani uling. Na tau te toilangi ina le vi inga e wha. Money.
Wasa ona oli nei lo loto ia Yesu. Wa ia whaola ia te ai. O lau lea pese fō. O upo le pese se lau whaasu ma le wha. E whailo ai e le tangata whaatua lona fia ma le oli lo loto ia Yesu Keriso. O wawa ia whaia mea sili lo tātou ola. O le taulanga e tasi ai afe, na ia ta pena i le whaolotanga mo le lalolangi atoa. O lona maliu i le sātauro, ma lona toe tū manu malo mai le oti ma le tunga mau. Pau lava lea o le tātou tali atu i le atua, i lona alofa fua mai ai tātou. Ia whaile vi inga i le atua, tātou te vi i ailo na mamalu e whaavavau. Lea whai pese e whakasā ma ngele preach, ma le pese se lau whaasu ma le wha. I le taita inga le sisunga le whawhia ngainga i atone, ma le whale tua i ao le tuala. Osana oli, oli nei lo ulatsa.
Sa moae malau whaafafonga mai mo mai. E tofo ina pea lo tātou whaatua i taimi maso uma. Ona o le tele o whaafitauli o fetu leni mai nei aso. Ai o le whaamanatu mai o le pese lua se lau whaasfuru. E le ai lava se mea e whaingataa i le atua. Nā te whawhanga ma tausia i tātou i aso uma o le tātou ola. E pui ma leo i o tātou wala uma. Se ia o i le uma o le tātou savaringa. Le au whai pese e whakasā, Heart Valley, ma le pese lua se lau whaasifulu. I le taitainga le sunga le toi ina i a whaatulituli, ma le whaletua i a me ripa setu. O le whai unga le nā o tātou polkalame I nā vivi ia. Tau ina ia maalia I lau whaafafonga vi inga ma pēsenga I le atua. Ma ia avea o se fatu e totoi o tātou loto manganga upu ma tima inga. O whautuanga ma whaamanatu
salangi ina e au fai pese filifilia o le tātou polkalanga. E le fai titia le nganga whaafitai, i le ofisa o le mtanga luenga o whainga whaiva. I lo ulangolango maa losi le nei polkalame. Ua mawhai ai o na tu whaatasia ma whaasala lauina, e lau e whakasati vilua. Ai o so ta saufo i lea, i le tala le leia le atua, i le nei asusa. E mo moli fo i le whaafitai ta mao le kalesia, sunga i toi ina ma whaletua, sunga i whaafia ngainga ma whaletua. Ai maise au whai pese ta itasi, molo o tau sao ta ua, i le tātou polkalame. I le langi ina o pesenga, ma vi inga o le atua. O le tatalo o le polkalame, ia maua pea si ufofonga malie, a wale langi ina o vi inga, ma pese pesenga mo le atua ma lona finangala. Manuia le usuia ai o le fono uso ala e kalesia i le neva yaso. Le ato e maua se isi whaapoponga o le tātou polkalame, le aso saa mua. E manuia tele le ne yaso sa pa ia o le li, so i fua ono Yesu. Amen.